ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกัน Let's go and see one of the most beautiful waterfall in Kanchanaburi, guys. This is Erawan Waterfall. This waterfall has 7 levels and we will walk up all of them. เดี๋ยววันนี้เราจะเดินขึ้นไป 7 ชั้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วมาดูว่าจะสวยแค่ไหน Walk with us and see if it worth your time and energy. Let's go. ไปกันเลยจ้าGet my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beach is like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair. I feel so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip. Take me away, all worries to a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell of summer.'Cause dolphins rove, I watch them dance in the ocean's cove. I build a sandcastle high, I touch the summer sky. I sit around a fire, share stories that will never tire. I found the feeling of summer. I fell in love with the feeling of summer. The breeze is playing soft through the palm trees. ในที่สุดเราก็เดินชมวิวมาเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ 7 แล้วนะคะ Finally we here we got to the top. Look how beautiful that is. For me it was every step สำหรับเราถือว่าคุ้มมากนะคะที่เดินขึ้นมาถ้าใครอยากไปเที่ยวเราอยากแนะนำให้ไปช่วงนี้นะคะที่เราไปช่วงพฤศจิกาธันวา Anyone who's thinking of going, in my personal experience I think November and December is the best because it's not raining season so it's not too much water and water is clear เพราะช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนแล้วน้ำก็จะใสแล้วก็ไม่เยอะมากไม่อันตรายค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ Thank you for watching and don't forget to subscribe. See you next time. Bye.